Lamin Satin Mala Goyeniha, Shisa Linimiao, Sierra Uotamani Bay Pivari. Sierra Uotamaha, Yamalum Yorigo, Wentanu Amuta, Sate Yintan Sebo, Patamauzo, Nanga Yim Yasi Pumpegere, Lule Yim Misho Tasang Sierra Daba Pivari. Satin Mala Goyeni Yaldai, Sierra Ye Ame Pue Gumpu Akan Harigo, Sierra Go Liza Jinu Jaduriga, Rakan Piri Madamaga, Yaya Ayadi Darima. ကုန်ပြုကျင်းပလေးရှိကြပါတယ်။ဆရာတော်ဦးဥတ္တမနေကိုရောအရင်ကဗမာအစိုးရတွေကတာမြင့်ခဲ့တဲ့အတွက်လွတ်လပ်လပ်ကျင်းပကွင့်ရခဲ့တာမဟုတ်ပါဘူး။ပူရှုံနေဝင်ကောင်းဆောင်တဲ့တော်လန်ရေးကောင်စီအစိုးရလက်ထက်ကနေစစ်အာဏာရှင်ပူရှုံကြီးတန်းရွှေလက်ထက်2014ခုနှစ်အထိကာရဝပြုခွင့်မပေးခဲ့ကြသလိုတရားဝင်ကျင်းပခွင့်တွေကိုလည်းတာမြင့်ပိတ်ပင်ခံခဲ့ရပါတယ်။ အခုလို့ခွင့်မပြုခဲ့တာဟာဆရာတော်ဦးဥတ္တမရဲ့နေရှိတော်လန်ရေးစိတ်တွေကိုရခိုင်လူငယ်တွေအတူယူလာမှာကိုစိုးရိမ်တဲ့အတွက်ကြောင့်စစ်အာဏာပိုင်တွေကခွင့်မပြုခဲ့ကြတာဖြစ်တယ်လို့နိုင်ငံရေးလေလာသုံးသပ်သူတွေကပြောကြပါတယ်။စစ်အာဏာရှင်ဘိုးရှုံနေဝင်လက်ထက်ကဆိုရင်လူမျိုးရေးအရခွေချပြီးတနိုင်ငံလုံးမှဥဥတ္တမနဲ့ကျင်းပမှုကိုပိတ်ပင်တားဆီးတဲ့အပြင်ရန်ကုန်ကဥဥတ္တမပန်းချံကိုလည်
Simi Puza Quini Yagejara Pipari. Natansali Kunima Soloshi, Yanguma, Sierra Uotama Akanago, Usau Deyakejadu Tshugo, Yega Sisi Muni Shigebadiri. Dabime, Sierra Ha, Yamatanangelo, Bidisha Nishi, Laaka, Lumyapo, Jupan Gere, Sierra Daba Pitajao, but a Miam Mayin nominisodolo, Sierra Ye Kunji Zurigo. နောက်ပိုင်းနှစ်တွင်မှာကာရဝပြုကျင်းပကွင်းတွေရခဲ့ကြတာဖြစ်ပါတယ်။ဆရာတော်ဦးဝတ္တမနီကိုဘာကြောင့်ကျင်းပဖို့လိုအပ်တယ်လဲဆိုတာကိုတော့ဂျပန်နိုင်ငံတိုကျိုမြို့မှာဦးဝတ္တမနီကိုဦးဆောင်ကျင်းပနေတဲ့ရခိုင်မျိုးသားဒီမိုကရက်တစ်ပါတီကဒုဥက္ကဋ္ဌကိုစုံမြင့်ကခုလိုပြောပြပါတယ်။ဆရာတော်ဦးဝတ္တမနီကကျွန်တော်တို့ရခိုင်ပြည်သူတွေအတွက်နှစ်ထုနှစ်မြတ်ဖြစ်ပါတယ်။စတိတ
ကျွန်တော်တို့ချက်ခန်းတမျိုးတောင်းရဲ့ခေါင်းဆောင်အာရှနေဝင်းဆိုတဲ့ထင်းအမှန်နေဖြင့်လောက်တာဖြစ်ပါတယ်ဆရာတော်အိုးတမရဲ့ကွန်တက်ကသူရဲ့နေနာခါမို့နောက်လွယ်လွယ်ရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူမျိုးဆက်ရှာပြီးတော့မျက်စိဖက်ခဲ့တဲ့အရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကနေဖော်ထုတ်ရပါတယ်ဆရာတော်အိုးတမဟာမြန်မာနိုင်ငံရဲ့တမိုင်းမှာပထမအုပ်ဆုံးဖန်ဆီးထောင်ချခံရတဲ့ရဟန်းအာဇာနည်တစ်
ဒီမှာနိုင်ငံရဲ့ဒုတိယဘီရင်ခံဖြစ်တဲ့ဂရက်တော့ကိုမြန်မာနိုင်ငံကထွက်သွားဖို့ရာဇသင်ပင်နှိမ်ထုတ်ခဲ့တဲ့ရဟန်းတော်တပါးလေးဖြစ်ပါတယ်။ဆရာတော်ဦးအောင်တမရဲ့နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှုတမိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ရခိုင်မျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ရှိရဲ့အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးဦးမျိုးကျော်ကတော့အခုလိုပြောပြပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံရေးကိုစပြီးတော့နိုင်ငံရေးအမြင်မျက်စိစာဖွင့်
ပြောင်းလဲသူဟာခုနိုင်ငံပြောင်းတဲ့အမှန်အတန်ထင်ရှားကြော်စွာသူရဲ့နိုင်ငံရေးဟာလည်းအများအတွက်အများကြီးအဆုံးဝင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးဖိုင်ရမှားရတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးမှာတော့သူဟာမာဒီနိုင်ငံရေးတွေ့ရေးခွဲရေးမှာဦးတမရဲ့နေပြီးတော့ဖက်ကနေပြီးတော့အရေးနေပြီးတော့ နောက်ဆုံးပြန်လာတော့မူလဲရှင်မှာတော်တော်ကိုအရှင်ကြီးဆူဆူဝါးဝါးနဲ့ပြန်လာသွားတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဖတ်မှုမှာပုံပါတယ်ဆရာတော်ရဲ့ငင်းနာမေကတော့ပေါ်ထွန်အောင်ဖြစ်ပါတယ်ဆရာတော်ကိုဖခင်ဦးမြတ်တော်ဦးနဲ့မိခင်ဖြစ်တဲ့ဒေါ်အောင်ကျွားဖြူတို့ကရခိုင်ပြည်နယ်စစ်တွေမြို့မှာ1800ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလ20ရက်နေ့မှာဖွားမြင်ခဲ့ပါတယ် အဲဒီနောက်ပခုတ်ကူမျိုးယေဇကျိုးစာသင်တိုင်မှာဗုဒ္ဓဘာသာကျမ်းဂန်တွေကိုသင်ယူခဲ့ပါတယ်1900ခုရာပြည့်နှစ်မှာယဟန်ဝင်းနဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံကိုကြွားရောက်ပြီးကလကတ္တာကအိန္ဒိယအမျိုးသားကောလိပ်မှာပါဠိ၊တက္ကဒ၊ဘင်္ဂလီ၊မာဂရီ၊ရှေဟောင်းဟိန္ဒူစာပေတွေကိုသင်ယူခဲ့ပါတယ်အဲဒီကြောင့်မှပဲပါဠိပါမောက္ခအဖြစ်ဆောင်ရွက်ခဲ့ပူပါတယ်1901မှာအိန္ဒိယနိုင်ငံကနေတဆင့် ကျင့်သစ်အင်္ဂလန်ဂျာမနီတို့ကိုခရီးလှည့်ပြီးနိုင်ငံတကာရေးရာတွေကိုစေပူခဲ့ပါတယ်
Uyobama Shige Zinga, Tatangoya Ngagune, Russia, Japan, Sipiama, Japanga, and Nayare Lo, the Dingo, Jati Yare Adra, Alien Emia, Punbio Dota Lare, Japanang Jango, Lila Lure Adra Jang, Tatangoya Konakunima, Japanangango Doyabi, Tokyo Bodabada, Jagadoma, Paline Dagadabada, Saya, Bamaka Api, Lini Niva, Sangue Kevari, Yamanang and Pianki Maro. Korea, Manchuria, Tio, Cambodiane, Tainang and Rigo, we are Lila Gebari. Siaro Ha, Indiana Nangama, Shizinga, Hindu Mahasabar Athene, Okota Apile, we call Timmy out Kangayabari. Tio Gonsangi, Sonia Senele, Twisong Gebari. The Tanguya, the set to Kunima, Yamanangango, Pianjo Labi, and now Nanga and Naki, Liliga, when the new Rocky Dalo Kore, and Mugong Santiye, Dampi, she said a John Rigo, Hopio Gebari. Wondano attained Rigole, Taipi de Bienilo, and that Usan Sion Pussy Gabari. Tajang, England Nishi Suyaga, Siblai Dune, Eri Asu Puerigo, Lilin Pio Queen Gabari. Siaro ye ye dog me quanrijao, Siaro Ugo Domago, England Asuyaga, the Tang Goya Nasataku, Meshla Donsa de Yenima, Asuyago, a genio Pia Antia Hore Subido. Yasta ji ubre boma dea nasali kajini, Piabon kiai, didri mune, Jango muma pansi gebari. Siaroha, Yama biema nangayene patama uso apipe kayare, Bodabada yehano daba pibari. Siaro uodamaha, a kulu, tongsha kayabe me, Lumia lare akama, a suyago umenume, Salabi, Yama bi ene lega, nangaye diari, hopio gebari. Kulo Hobyore Adwa Siaroha, Tatangoya Nasa Likune, Audobala Sashao Yanima, Yazdaji Boma Deya Nasa Likajine, Alojanet Tounden Donit Tama Abibi Kayaga, Dudia Ajin Ajinja Kange Yabyamari, Tanga Lumya Labi Renau, Amyumyu Aninigo Lilebi, Amyuta Nujaye Diarigo, Salet Hojagere Adwa, Tatangoya Donsa Gokunima, Tadia Ajin Pansi Kange Yabyamari. Nauta Tanga Lulare Akama, Siaroha, Nanga Yego Lokebime, Yama Nanga Ye Akwe Abiene, a show to a jama, Janya Kayabari. Siaroha, any ashinga, Jama Yele Magam Piene Charo, Meta Nanane, Yango Murema, Simonetu to Ulo, Tuala, Nita de Lu Sovari. Bazuna Yangong Jama, the day don't is in, alone, Majama Pieta at Rajang, Yango Sion Jigo, Timpo Gutayama, the Tao Donya Dakuni. Wakang Labi John Satyani, Korea the Great Tang Goya Donsa Gokune, Satyamala Goye, the door Chelse Ayuema, Yelano Mugabari, Siaroha, Eddie Ashenga Bama Abawe, Yamada Nangalon, British English Nishi, Lago, Jayam Nirajao, Yamada Nangalon, Lule Yaa, Josa Sanga Kira Piabari, Aku Shang Male, Yamada Nangalon, Si Anashin, Lago, Jayam Nirajao, Uotama Togo, Nalo Munga, Si Anashin, Seneca, Lumiapo, The time below, one went to Banjabo, look any down to Piai. She said, Lini Miao Siaro, Uotomanigo, Gumpula Yavaration. Tama in your Kaima.